Merhaba arkadaşlar. Bugün kurt uçak yapıp süsleyeceğiz arkadaşlar. Baştaki yaptığımız gibi yapacağız yine. Zor yapıyorum. Böyle duracak arkadaşlar. Ondan sonra jetin yapımı gerisi. Jet uçağını biliyorsunuz galiba. Aha da böyle olacak arkadaşlar. Mahalle sesi gelebilir. Yok, çamaşır makinesi sadece. Pek ışık da olmayabilir. Bakmayın. Böyle oluyor. Nedense benim bütün yaptığım uçaklarda böyle oluyor. Ha abi dur bir dakika, yamuk oluyor, yamuk aynen yamuk. Bir de yamuk şu. Evet tamam, böyle yapacağız. Fazlalık var arkadaşlar, şöyle. Onu yukarı almak istiyorum. Bir tane alma tekniği var. Şöyle yapıyor musun? Bir dakika. Şunu var ya, şu tarafa arkadaşlar şöyle iyice yapıyorsunuz. Parmakla kesilecek hale geliyor. Şimdi de böyle yapacağız. Tamam, şimdi bunu biraz daha yapayım. İşte ben size dedim, ilk videoma tıklarsanız oyun yolları çekmeyeceğim dedim. Oyun yolları çekisim gelmiyor, berbat davranıyorum. Onu çok iyi oynayamıyorum video çekiyorken. Şimdi şöyle olmalı. Hadi. Aha, oluyor. Oluyor. Evde mahas yok ki. Baktım işte. Artık yatağına geldim. Şunu şöyle yaptık mı? Şöyle ısrarla.
bitmedi. Şu ucuna kadar kanatları yapamadım. Ah! Çok zor yapıyorum. Bak olmadı ya şu uçan. Haline bakın lan. Güzel uçar gibi. Uçar mı? Güzel uçuyor lan. Daha bitmedi. Öncelikle arkadaşlar bir bildirim geldi. Ona bakacağım. Ahmet abi ya. Hani Roblox ha. Ahmet abi. Tamam. Şimdi bunu süsleyeceğim arkadaşlar. Kanalımın adı değişik Kıvanç Öktemci. Ben Kıvanç Öktemci sandım. Bakmadım ama artık Aziz Kıvanç oldu. Hatta Hakkari arkadaşıma diyeceğim konuşuyor klaslar. Artık kanalımın adını değiştirdim. Aziz Kıvanç diyeceğim ve benim videolarımı görecek. Ona selam. Şimdi aşağı şu taraflar var ya. O taraflar var ya. Oraya ben çizgiler koyacağım şimdi. Çok güzel olacak. Şu düz oldu. Birazcık yanlış oldu. Kameranın da dibinde olabilirim galiba arkadaşlar. Çünkü ben tabletimin kamerası çok öne çektiği için. Hani şöyle mesela tablet elimde sanırım şöyle yapıyorum ya. Öyle işte uzaklaştırıyorum. Böyle yapıyorum. Yakınlaştırıyor ya. Ben böyle yaptım. Uzaklaştırmasına rağmen hala şey çıkıyor. Yakında çıkıyor. Yani bozuk değil yani. Kalite yapımında bile sorun olmuş galiba. Neyse. Ama öyle tabletle ilgili konulara geçmeyelim. Evet, şuralara çarp koydum. Güzel oldu bence. Evet, şu kanatlarını süslesek. Şimdi kanatlarını mı süslüyorduk lan? Aynen. Yani şöyle kanatları ya. Şöyle şey yapacağım. Neydi o? Ebesinin olabilir miyim? Olabilir. İşaret bırakayım. Allah. Yaptım işte. Buraya da şöyle bir çarp koyacağım. Çarpılardan oraya işte. Üçüm bunu. İki elinde de üçgen abi böyle oldu. Tamam mı lan? Şimdi şu taraflardan pek bir şey yapmak istemiyorum ama yapacağız. Böyle. Oraya hiçbir şey yapmak istemiyorum. Oraya yapmak istemiyorum. Boyayacağım arkadaşlar. Boyayarak zamanımı aşmak istemiyorum. O yüzden birazcık çizgi ekledim. Dahasını da ekleyeceğim. Neyse. Hepinizi seviyorum. Bye bye.